Hola amigos de Viajando por Ecuador y el Mundo. Hoy en nuestro segmento Hospedajes VIP te presentamos a Montana Gambling, ubicado en San Andrés Riobamba. Un lugar único en donde combinan el confort y la naturaleza para brindarnos una experiencia inolvidable. Se encuentra específicamente en el sector de La Josefina, San Andrés, provincia de Chimborazo, a tan solo 20 minutos de Riobamba y aproximadamente una hora desde Ambato. Un exclusivo alojamiento que combina el confort, la naturaleza y el lujo, con una de las mejores vistas hacia el majestuoso volcán Chimborazo. Aquí existe espacio para toda la familia. La casa que pueden ver a mis espaldas es para 5 personas. Nos encontramos en una pérgola, que es la entrada hacia esta cabaña espectacular en medio de los árboles, lo que le da un toque rústico y natural. Esta cabaña tan acogedora alcanza hasta para 7 personas. Esta otra hermosa casa está disponible para 8 personas. Y si vienes en pareja, pues esta cabaña es ideal para una escapada romántica. Queremos que conozcan una de las casas, así que les vamos a mostrar su interior. Desde el primer momento, este lugar sorprende por cada uno de sus detalles. En su interior encontramos una elegante decoración con estatuillas, cuadros, enormes candelabros, muebles y artículos vintage que crean un ambiente sofisticado y acogedor. Como pueden observar, la temática de esta habitación son los caballos. Los podemos encontrar en distintos tamaños, en cuadros, en réplicas, hasta en los cojines. Su comedor, con un estilo rústico inspirado en la madera, se complementa con una moderna y elegante cocina, mientras que las esculturas de caballos, trofeos y otros elementos decorativos reflejan la personalidad y el encanto de este lugar. Las habitaciones destacan por su impecable limpieza, camas sumamente cómodas y cobijas cálidas que invitan al descanso después de un día de aventura. Cada espacio ha sido diseñado para brindar comodidad y hacer que los huéspedes se sientan como en casa. Las cabañas, pensadas para parejas o pequeñas familias, se encuentran rodeadas por un hermoso bosque de cipreses, que les aporta un ambiente mágico y lleno de tranquilidad, donde únicamente se escucha el canto de las aves y el intenso sonido del viento recorriendo los árboles. Es el lugar perfecto para desconectarse del ruido de la ciudad y reconectar con la naturaleza. Sus extensos jardines perfectamente cuidados, los elegantes potreros y la inmensidad del paisaje transmiten una sensación de paz difícil de describir. Pero el espectáculo más esperado llega cuando las nubes comienzan a disiparse y poco a poco aparece frente a nosotros el imponente volcán Chimborazo, regalándonos una vista simplemente inolvidable. Ahora vamos a conocer la cafetería, en donde nos vamos a servir un delicioso café. Para hacer aún más acogedoras las frías noches de la Sierra Ecuatoriana, Montana Gambling dispone de chimeneas y calefactores que mantienen una temperatura agradable, creando el ambiente perfecto para descansar mientras afuera el bosque permanece en silencio bajo un cielo lleno de estrellas. Al caer la noche,
Recorrimos los senderos y las cabañas iluminadas, cuya tenue iluminación crea una atmósfera realmente encantadora. Más tarde nos reunimos alrededor de la fogata para asar malvaviscos, disfrutar de un aromático café acompañado de deliciosos chocolates y finalizar la velada con una exquisita sangría, compartiendo conversaciones y momentos que hacen de esta experiencia algo aún más especial. Al amanecer descubrimos un hermoso mirador y un corredor construido entre los árboles. Qué genial que se ve aquí en medio de los árboles. Se escucha como sopla el viento. Qué genial. Después disfrutamos de un delicioso desayuno compuesto por chocolate caliente, frutas frescas, yogurt, jugo de mora, sándwiches de queso y mortadela, además de huevos revueltos preparados al momento. Finalmente visitamos el rancho de Montana Gambling, hogar de varios caballos y yeguas. No podíamos despedirnos sin vivir una de las actividades más representativas del lugar. Qué precioso caballito. Así que decidimos realizar una cabalgata recorriendo los extensos potreros y senderos naturales, disfrutando de los increíbles paisajes que rodean esta propiedad y fortaleciendo aún más nuestra conexión con la naturaleza. Auxilio. Con esta inolvidable experiencia nos despedimos de Montana Gambling Lodge, un destino que combina comodidad, naturaleza, gastronomía y aventura en un solo lugar. Sin duda una excelente opción para quienes buscan escapar de la rutina y vivir momentos únicos con la mejor vista al volcán Chimborazo. Montana Gambling es sin lugar a dudas uno de esos lugares VIP que vale la pena visitarlos al menos una vez en la vida.